Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Ni Belia kan ti Prinsipe. Idion unana apanawan ubing, adda idi ti maysa a prinsipe, adinusa ti maysa nga engkantada, gapo iti kinaagom na. Pinagbalin na analaad, kan narungsot alyon. Kan inraman adinusa at engkantada, dagiti babaunan na. Kat Naimbag ta nakadano nakditi Kastilyo. Sakbaya sumipnat. Prinsipe Balkan. Asino ti? Makapural ti kawas na babae. Siya ni engkantada Almendra. Nakitak no kasano ti kinaagom mo. Pinagbayad mo dagiti masakupam iti abang ti daga. Oray ammom anapeste dagiti mulada. Katgapo iti dayta, naskan amatusa ka. Pagbalinan ka amay sa analaad, kan narungsot nga ayop. Hindi nagbalbalik di lang ako. Balbalin ako amay sa ayop. Saan? Dayta ti rombangkan ka, agom ang prinsipe. Dosaak agraman dagiti babaunam. Kasyan na kuma. Isugulin ang itisiko talaga. Agtalinaod akas tatilangan. Mangibati itinaing kantuan a rosas. Katsakbay ang matinag ti maudi a petal na. Masapul ang makabirok ka iti babae, amang ipatag as ipupudnugan ka. Iti laksid day talaga. Tano saan, agnanayon akasta tilanga. Nalpas ko na binasa day ti alibro. Nagpintas dagiti lugar nga inladawan day ti alibro. Ni, sigamot gayam, Gaston. Agbasbasa ka man iti libro. Saan ay maibagay para iti may sa babae tagbasa iti libro? Mayat ti agbasa iti libro. Adon tinaadal ko. Oho? Adda ay ati napintas ama ito ti panagbasa mo iti libro? Adda. Isong agbasa ka iti libro. Tapno mapadasam ti ibagbagak. Saan na masapol? No kasta nga rod, dinakbiangan iti panagbasak iti libro. Ti man kiti daton ko ken ka nga ayat ti saludsodak ken ka. Pangaasim Gaston. Diyak kaya ta pagsaritaan ta day ta abanag. Ay ayatin ka unay. Nakasaganak amang ikalay sa ken ka. Awan ti mariknak a panagayat ken ka, Gaston. Kapsat lang ti marikriknak para ken ka. Saan ka din yagbaliw ti panonot mo? Nalpasan ti saritaan ta, Gaston. Talaga asaan ka nga ay ayaten. Beliana, aday pakitakkan ka. Anya day ta, ama? Kita day ito na imbento kapag iway ti karne. Ha? Nagpintas matanta inimbentoyo, ama? Talaga. Kat planok day ito nga isalip ka dagiti na duma-duma nga imbensyon. Sige, ama. Masigurado ka mga baka. Sapay la ko mga rod anak ko. Kaano ka di amaangay ti pasalip? Into no may alawas anak. Sige ama, ikarkararag ko ang mga baka. Ya! Jaksamat din masurutan ti dalan ko. Ho! Ho! Mabagmay. Tapagin na nagti kabalyo. Nagadualo. Darupin na ka. Tumarayo ka.
oras ka na makakita iti paglumagak. Paglangit din. Tasad na ka naabutan ng iti lobo. Amad sa ti tao dito eh. Itayak pa ilang tuk-tuk-tuk. Padasa ka lukat at tiri daw. Saan ang nakakandado? Sumragaklatan. Nagpintas doon ng Dayta Castillo. Ano ti Arcos ang naarabid itag kakangida ba ito? Nagdakal yun, di nakatugaw iti trono. Nakabutbutan tilangana. Ganggan naot. Nagturod ka asimrak dito'y uneg ti Castillo. Makasao ka, Apolion? Siyak ti prinsipe iti na ito'y a Castillo. Umay nakadi uyawan, gapo iti langak. Saan? Saan, Apolion? Saan ang pamamati? Ha? Ti maiparbangkon ka, kat maibalod ka. Saan? Pang-aasim, Apolion. Di na ko maibalod. Ti kabalyo ni Ama. Apay ngagmay-may saan nagsubli. Anya tinapasamak ka ni Ama. Amang ano na isarsarak matan. Sa pulak ti amak. At da makita ka Castillo. Mapanak ag damag dita. Amang ano nakita dati amak. Aday ta. Ada akon iti asidag tiri daw. Agtuktok ako. Nakabutbut ang alyon. Anya, ti ar-oramidem dito'y masakupap. Makasautil yun. Sumungbat ka ganggan na at Apolyon. Birbiraw kak ti amag. Madanaganak. Ngamin, ti kabalyo na lang tinagsubli siya balay. inbalod ko ti amam iti karsel. Anya! Apay! Pangasim! Palubusam ti amag! Palubusak ti amam. Ngemnas ka nga agbati ka. Kat agserbi ka kanya. Sige, Apolyon! Nukasta ti kayat mo! Napintas abalasang. Sino tinagsao? Siyak day to'y nagsaw. Di kapitira nga day tilamisan. Makasao ka? On, napintas abalasang. Sino ngay man ang tinangsut-sut kanyag? San ka ngagbuteng? Ni baso akabay ko tinangsit-sit kan ka. Pat na day ta, palasang ko. Anya ka titinagan mo? Siyak ni Belia Baso. Saan ka nagbutang kada kami? Sigot kami at tao. Ngam, nairaman kami adino sa ting kantada. Ani Almendra. Kapoy ti ginagam ni Prinsipi Balkan. Pudno dayta, Belia. Dinusa ting kantada ti amo me. Kat pinagbalin na alaad kan narungsot alyon. Kasta ka di? Sigod na taon ni Apolyon? Wan Belia. Pudno dayta. Belia, imbitaran ka taagsango taamangan iti pangrabi. Diyak kayat, madaydayaw a prinsipe. Taapay. Kabutang ko tilangham. Aniya. Iso apang nga asim. Saan na kumaapilitan?
Tinak kayat akasangon ni Belia. Ikam ni Belia, iti gundaway na. Tapno mairwam kan ka, prinsipe. Pudno dayta, Prinsipe Balkan. Kaanon tupay ang mapasamag dayta. Isukuman ti babae ang mangipatag kanyak. Tapno agsugli akon iti sigod alangak. Agan anos ka, maday tayo a Prinsipe. Parang makamiris to ni Belia. Lawlawak man ti unag ti Kastilyo. Nagpipintas amin ti adda diti unag ti Kastilyo. Brilyo dagiti kandelabra. Dagiti balostre. Naaramid iti balitok. Ken marmol ti swelo. Mabanak iti dayja banda. Ha? Adda rosas ang nakakabil iti florera a kristal. Gawatak man takita. Saan mo abibyangan dayta a rosas? Apol yun. Rumor ka iti daytoy a kwarto. Ket saan mo nga asit ganda ito'y a rosas? Naguyong ti prinsipe. Pumanaw akong dito ay. Gagangay na laang, Belia. Ngam nasingpet ti prinsipe. Wen, Belia, nasingpat ti Prinsipe. Saan lang ang gagarati naramid nakin ka? Agamid akon. Baso. Kapitera. Jakon maibturan tinagmadi nga ugali ti prinsipe. Panawak ti prinsipe. Saan ko na maanusan ti ugali na? Nagadwalubo! Tarapandag! Arayatandag! Arayatandag! Saan ka na matalagan, Belia? Isalakan ka kadagiti lobo. Agyaman na, Apo Prinsipe. Insalakan mo ti biyag ko. Aramidot ti amin akabalak. Tapno masalak niban ka, Belia. Kapitera, baso, nasingpat gayam ti prinsipe. Pudno dayta, Belia. Nasingpot ti prinsipe. Saan ka kumanyag buteng kinkwana? Wen, saan ako na mabutang kankwana? Iso ang makilanglangak to kankwana amangan itirabi. Madanagan baso. May salaangan apetal tinabati iti naingkantuan arusas. Winyarot! Kasano itan ni Prinsipe Balkan? Agnanayon to alyon. Sapay ko ma. Tama suro-suro ni Belia nga ayatan ti prinsipe. Kasaok man dayta a Prinsipe Balkan. Maragsakan laonin ni Belia mang istorya kanya kiti dayta a prinsipe. Idinagawid di balay da. Amangan numauna anak dayta a Prinsipe Balkan. Adalyon! Anyati aramidem dito'y arubayan ti Kastilyo. Makasautil yun. Umay ko makasarita ni Prinsipe Balkan. Siyok ni Prinsipe Balkan. Anya ti masapul mo. Anya? Si kagayam ti Prinsipe Balkan nga ibagbagan ni Belia. Naglaad ka ken may sa kagayam nga ayop. Ket daytoy ti may parbengken ka.
Tuyukan ka! Gunggulam! Gaston! Saan? Saan mo apatayan ni Balkan? Tayak sa Belia. Ulitok timbagak. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka unay-unay, Prinsipe Balkan. Pangasim, tagbyag ka. Prinsipe Balkan, nagbaliw tinangham. Tisugat mo. Naglunit. Belia, nagragsakak. Tanakasubliak iti sigod na langak. Nagbalin ka, tao! Gapo tanasursuro ni Belia nga ayatan, tinalaad alyon ubing, nagsubli iti sigod alangana, ken iti kinataerna. Agraman, da kapitera, ken baso, ken kastameten dagiti daddo mapay a babaunen ti prinsipe, nagsublida iti sigot alangada. Ket nagkalaysa nga rod da Belia ken Prinsipe Balkan. Ket nataginayon ti ragsakda adwa. Bueno ubing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Maya Santos. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.